Мадам Тюссо деген музейге келдик, бул жерде восковые фигуры. Буну бурунуракта восковые фигура деп айтатын, казыр силикондан жасалады. Ассаламу алейкум. Калай жатып? Мына жигит таанагандарыңыз барса жазып жибериңиздер, мен таанымайт экен. Желина. Ой, базар жок кызын экен анан. Принц Уильямс касында айелі. Бұларында бойлар ұзын екен, бір витаминдер толық адамдар ғой, бұлар бар ғой. Біз сияқты емес, біз ғой өспей қалған. Өз сұлулығының құрбаны болған Мэрилин Монро. Әйел уақытын көрмеген бейшара. Неужели Джеки Чан жоқ деп жатыр едім? Құдай, бар екен ғой. Ип Ман. А как же без Брюс Ли? Шарапова. Теннисистка. Мына Қытайдағы ең бойы ұзын баскетболист қой. Роналдо Пакьяо. Поп-музыканың королі Майкл Джексон. Қартаймайтын әйел. Былтыр күзде қайтыс болған апам Елизавета ханшайым. Осы жерде сақталған екен бір бейнесі. Трамппен өмірде кездессем, сонда мына жерінен ғана келеді екен ғой, иә. Ип Манды қалай жасағаны туралы айтып жатыр. Осындай қауіпке қоя деген.